پرسنل سکسیس اور پرسنل اچیومنٹ میں وہ انہانسمنٹ ملتی ہے, اس میں فائدہ پہنچتا ہے. میں اب اس سے نا کیونکہ آپ کا جو فرام دیٹ ایزی کوشچن آئی وانٹ ٹو گو ٹو اے ڈیفیکلٹ کوشچن. ڈیفیکلٹ کوشچن یہ ہے کہ جب بھی پاکستان میں ایک حکومت ہوتی ہے, جنرل پرویز مشرف کی جب حکومت آتی ہے 12 اکتوبر 1999 کے بعد, تو پاکستانی ڈائسپوراز اس حکومت کو ویلکم کرتے ہیں. دس از اے فیکٹ, یہ انڈینائبل ہے, ہم نے اس کو دیکھا ہے. میں امریکہ میں تھا 2000 سے لے کے 2003 تک, اس کے بعد میں برطانیہ میں تھا. ہاؤ دا پاکستانی ڈائسپوراز ہیو فالن اوور جنرل مشرف لائک لائک دا فلائز کم اوور دا ہنی. ٹھیک ہے, تو یہ جو ایک نیڈ ان کی سائیکولوجیکل. اب آپ مجھے بتائیں, اب آپ آج لارڈ نذیر احمد آپ جنرل مشرف کا ٹرائل کرنا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ اس کے بارے میں انیشیٹ کرنے ہیں, آپ نے بائنڈمین انٹرنیشنل جو ہے اس کو بھی آپ نے ہائر کر لیا ہے اور آپ اس سلسلے میں یہاں آئے بھی ہیں. لیکن ان دا بگننگ اسٹارٹنگ فرام 12 اکتوبر 99 سے لے کے کم از کم 2003 یا 4 تک آپ خود جنرل مشرف سے روابط رکھتے رہے. آپ آتے تھے, آپ ان کو ملتے تھے, آپ کے کارڈیل ریلیشن شپ تھے, وہ وہاں آتے تھے برطانیہ میں, آپ کو ملتے تھے. واٹ وینٹ رانگ, کس سٹیج پہ آپ جنرل مشرف کے خلاف ہو گئے؟ دیکھیں جی, میرا کوئی جنرل مشرف صاحب ریٹائرڈ جنرل صاحب کے ساتھ نہ تو کوئی ریلیشن شپ ہے, نہ ہی ان کے خلاف کوئی پرسنل ونڈیٹا ہے. دیکھیں, پاکستان کے لیے جو بھی پاکستان کے حق میں ہے اس کی ہم سپورٹ کرتے ہیں, جو پاکستان کے خلاف اس کی پالیسی. میں ابھی وہ اس کا کہ آپ کے وارم ریلیشن شپ تھے نا, وہ اکتوبر 1999 میں پاکستان میں کوئی رائٹنگ نہیں ہوئی, پاکستان میں کوئی لوگ سٹریٹس پہ نہیں آئے, اور پاکستان کے لیے اس وقت جو کنسنسس تھا وہ یہ تھا کہ چینج جو ہونی تھی غیر قانونی تھی, انکانسٹیٹیوشنل تھی, جو بھی تھی وہ ہو گئی. لیکن اگر ہم ڈایاسپورا کمیونٹیز اگر پرابلم کھڑی کرتے ہیں تو وہ پاکستان کو ڈیمیج کر سکتی ہیں. تو ہمیں وہ کام کرنا چاہیے جس سے پاکستان کو ڈیمیج نہ ہو. اور اس وقت جو جنرل صاحب جو باتیں کرتے تھے, پاکستان پورا جو ہے ان کی بات میں آیا ہے کہ پاکستان فرسٹ, پاکستان کے لیے میں یہ کروں گا, وہ کشمیر رنز تھرو مائی بلڈ, پاکستان کی انسٹیٹیوشنز کو ری بلڈ کروں گا, پاکستان کے لیے یہ میرے پروگرام ہیں, اس کے بعد الیکشن کرواؤں گا, لوگ جو ہیں وہ ڈیموکریسی. اچھا, کیا ہوا, ویئر ڈڈ اٹ چینج؟ اٹ چینج جب پالیسی چینج جو ہے, یہاں پہ شاید میرے بھائی جو ہیں وہ اختلاف کریں, جب مجھے نظر آیا کہ جو پالیسی وہ بنا رہے ہیں وہ واشنگٹن ڈی سی سے وہ جو ہے وہ ڈکٹیشن آ رہی ہے. کشمیر پالیسی کا تو اونرشپ بھی جو ہے وہ واشنگٹن ڈی سی سے آ گیا کہ ہم نے اس کو یہ دی تھی پالیسی. اچھا, یہ بڑا ایک انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے. آپ اس کو برٹن کے پرسپیکٹو سے دیکھتے ہیں, لیکن برٹش بھی ہو, آپ کی کمیونٹی اگر لنڈن سے بھی ڈکٹیشن ہو, وہ تھی نہیں, تو آئی وڈ آبجیکٹ, کیونکہ یہ پاکستان کی پالیسی ہونی بڑا چاہیے. انٹرسٹنگ ڈیلیکیٹ پوائنٹ ہے. برٹش پاکستانی کمیونٹی جو ہے, اس کا جو مزاج ہے, اس کا جو بیک گراؤنڈ ہے, اس کا دنیا کو دیکھنے کا جو ورلڈ ویو ہے, وہ اس میں وہ اسلامسٹ ہے, وہ مڈل ایسٹ سے افیکٹ ہوتی ہے, وہ زیادہ کنزرویٹو ہے, اس کی پولیٹیکل وائس بھی بہت زیادہ ہے برٹن کے اندر. یہ دونوں حضرات جو ہیں یہ امریکہ سے ہیں, ان کی چھوٹی کمیونٹی ہے, ملین سے کم کی آپ لوگوں کی کمیونٹی ہے, کنٹری آف 300 ملین. ٹھیک ہے, آپ لوگ کانسٹیٹوئنسی پالیٹکس کو بھی افیکٹ نہیں کرتے. میری انڈرسٹینڈ یہ ہے کہ جنرل مشرف جب آئے تو امریکی پاکستانی کمیونٹی, خاص کر کے جب انہوں نے اپنے آپ کو الائن کیا 9/11 کے بعد امریکن ایکشنز کے ساتھ, تو دیر واز ان فیکٹ اے ویو آف ریلیف امنگ دی پاکستانی امریکن. از دس ٹرو اور ناٹ؟ This is fact. When Musharraf came, the reason was that people were fed up from politicking and politics of both parties, because each party every time had disappointed their people, even though there was democracy, but they did not fulfill the wishes of ordinary people. Neither party. That's why people like Imran Khan started coming up, third party started coming up. So people got a relief. Lekin isme I would like to give you my personal reflection, how much I knew the man, and as you have posed this question to Lord Saab. He was a very good friend. I met him as an army chief, and he was an army chief on the first week of May 1999. And I spent 3.5 hours with him. When I left that meeting, I met Majid Nizami Saab, and I told him, after meeting him, this is my honest assessment, that a simple notification is not going to send him home. A simple notification is not going to send him home. And this you that was in my told meeting. Nizami Sahab Yes, on May of 1999. First week of May 1999. And he was a good friend, let me tell you. And what happened was that Benazir Bhutto called me in 2009. She also called me in 1999, and she said, I want to meet you. I've heard your name at many places. I said, it's an honor for me to meet a legend from Pakistan.
So she came to my home, and then we became very good friends. And I suggested her that for survival of democracy in Pakistan, there has to be two national, tangible, viable, parallel political parties. And you Two have political parties? Two. Two political. National, yes. And I said, for that matter, it can only happen if you reconcile and restore trust with Nawaz Sharif, who leads another tangible, viable national party. And she said, I am willing to. What role you can play? Why don't you write a code of, I said, there has to be a code of honor, ethic code in politics. Then I went to Saudi Arabia, on Umrah. Nawaz Sharif is very gracious. He is known to me very well. He invited me for a dinner at his house. Again, I suggested him the same thing. If you want to get rid of these military interventions forever, you have to have political reconciliation, and both your parties must work together. And do not try to divide each other. Let each party become stronger. Conclusion kya hua iska? Conclusion, ultimately they came up with memorandum of understanding जो यहाँ पे अच्छा नहीं, मेरा जब मुशर्रफ के मामले में बताने लगा, अभी हुआ है ना, मुशर्रफ के मामले में बताने लगा था कि when I started working with Benazir, because democracy is very dear to me, because Pakistan is very dear to me. This country cannot survive without enduring democracy. आपकी बात से एक चीज तो बड़ी वाज़ेह होती है कि 12 अक्टूबर 1999 के बाद पाकिस्तानी डायस्पोरास ने मुशर्रफ को पॉजिटिवली देखा, उसको वेलकम किया, उसके साथ रिलेशनशिप बिल्डअप किया, उससे एक्सपेक्टेशंस थी, और पाकिस्तान की जो उस वक्त की यानी डिसरप्टेड पॉलिटिकल क्लास थी, उसके बारे में आप लोग क्रिटिकल थे सारे, मतलब मुशर्रफ के साथ कोऑपरेट करते थे आप। लेकिन जो बुनियादी सवाल शायद साहब, लॉर्ड साहब ने बड़ी दिलचस्प बात की, उन्होंने कहा कि जनाब हमने उसको वेलकम किया, पाकिस्तान में भी लोगों ने उसको वेलकम किया, पॉजिटिव लगता था, कश्मीर में भी बात की, उसने कहा कश्मीर रन थ्रू ब्लड। फिर उसने वाशिंगटन डीसी से डिक्टेशन लेनी शुरू कर दी। अब आप हैं डेमोक्रेटिक पार्टी के साथ एसोसिएटेड, जॉन कैरी के साथ आपके रिलेशनशिप है, क्लोज वर्किंग को रिलेशनशिप है। ये जो पर्सपेक्टिव लॉर्ड साहब का है एज ए ब्रिटिश पाकिस्तानी की, जी वो तो वाशिंगटन से डिक्टेशन लेता था, इसलिए अच्छा नहीं था। डू यू शेयर दिस? देखिए, पहले तो मैं आपने दो कमेंट्स किए, मैं पहले उनको मैं एड्रेस करना चाह रहा हूँ। एक तो आपने कमेंट किया था कॉन्स्टिट्यूशनल पॉलिटिक्स पे पाकिस्तानी अमेरिकन इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते। उसका मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तानी अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशनल पॉलिटिक्स पे इन्फ्लुएंस कर सकते हैं थ्रू द फाइनेंसिंग द पार्टीज, जिस तरह द ज्यूश अमेरिकन करते हैं या क्यूबन अमेरिकन एक कॉर्नर में बैठे हुए हैं तो वो करते हैं। सर आपके पास आपकी कम्युनिटी बड़ी छोटी है, सर छोटी से फाइनेंसेस उस लेवल की नहीं है, नहीं उस लेवल की नहीं है, लेकिन सर देखिए ना हमारी भी तो इंटरवेंशन है ना किसी लेवल पे, थिंक टैंक्स के अंदर आपकी वो रिप्रेजेंटेशन। आई अंडरस्टैंड। एंड सेकेंडली जो आपने ये जो इस जो लॉर्ड साहब का ने जो लॉर्ड साहब का पॉइंट ऑफ व्यू जो है, इसमें इंपॉर्टेंट बात तो ये है कि पर्सनली एंड प्रोफेशनली एंड प्रिंसिपली I disagreed with the dictatorship because democracy is the best way to go, first of all. So actually, but sir, that's a different perspective. Yeah, देखिए, लॉर्ड साहब ये कहते हैं he was taking dictation from Washington. Sir, देखिए, आप लोग रिप्रेजेंट करते हैं उस कम्युनिटी को जो चाहती थी कि वो Washington से डिक्टेशन ले। I'm going to get there. एक तो जो ये the extreme जो expression है ना dictatorship वाला, ये I don't think is appropriate. I personally feel he was not taking dictation from Washington. Sir, dictations नहीं होती ना ये. These are foreign interest. These are foreign policy interest. नहीं वो आपके इंटरेस्ट है, अमेरिकन के इंटरेस्ट है, पाकिस्तान के इंटरेस्ट नहीं। Sir, there is nothing wrong in allying with someone who is powerful, who is #1 superpower in the world, and want to help Pakistan. Delivered for Pakistan. The superpower has never done. नहीं वो dictation की बात नहीं है ना ये। Allow me to clear one thing. Dictation नहीं है. These are mutual interests. अगर यहाँ की लीडरशिप सर मैं अगर यहाँ की लीडरशिप गिवन कर देती है तो वो डिक्टेशन हो जाती है। अगर एट पार वो बात कर रहे हैं तो दैट्स नॉट डिक्टेशन। Pakistan has been loyal to the United States for 60 years. America never gets loyal to Pakistan. Allow me to interject. सर लॉयल की बात नहीं है ना ये, इट इज लाइक फॉरेन पॉलिसी सर इंटरेस्ट है। साहब ने मेंशन किया है कि पाकिस्तानी डायस्पोरा इन्फ्लुएंस करता है उनकी पॉलिसीज को बिकॉज दे कंट्रीब्यूट। लेट मी टेल यू, ओबामा collected or mobilized about $800 million. Does he know how much Pakistani contributions were there in this? Sir, it was equal to nothing. Out of 800 million, how can you influence the decision-making process? उनके country को centers, power centers और institutions run करते हैं। डॉक्टर साहब जब आपके limited resources हो, then you have to carve out your own piece of pie. आपका piece of pie presidential नहीं है। आप पैसे मांग रहे हैं, नहीं, what I'm trying to say is
What I'm trying to say is you can carve out your own piece of pie. You can identify کہ کن لوگوں نے آپ کے ساتھ کام کرنا ہے ڈاؤن دا روڈ, ان کی کانسٹیچوئنسی میں اور ان کے پولیٹیکل انفلوئنس میں آپ کا کیا رول ہے. اچھا, اس ڈسکشن کو کنٹینیو کرتے ہیں ایک بریک کے بعد. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں اور پھر اس کے بعد بات کرتے ہیں.